ang nukha. Tini ang hapkha. Hapmani bisingo bwkhao samung tangnani sini, borok dophani bagwi samung tangnani sini, Tiprasa rokni bagwi samung tangnani bagwi tini o jaga training ma rwkha. Nainani chwng pal baksa khe bahai khe chini hastero teibo chwngsacha sabka saath sabka vikas ni je kok mong bai je swmai tanglaiwi je samung tangjagwi tongmani obono kaham khlaiwi saimanani teibo tanglainani bagwino ang o jaga phaikha. Chwng jotono saiman tongo, 5 bosoro ang belai kheno asa khlaimani. Chini Tripura tabuk je samung tang tongnai rok tabuk Tipraland sannai kwrwi kha, Greater Tipraland sannai bo kwrwi kha. Hingke kwbangma commitment, no compromise phaikha, last fight phaikha, amo hai khe phaino phaino chini Khumulwng eba ADC o chini Tiprasa rok unnoyonni bagwi jebabe 5ta bosor chwng nukha. Bwswk jora twi develop wngkha, abo bo jotono sai mano. Hingke kunu phano aro bo tangya, yang bo tangya, kok simi banglai tongo sak bai sak. Hingke aborokno nugwi kha belai kheno baijak, kha khamjak. Hingke teibo kaham khlaiwi chwng bahai khe pal baksa khe, jehetu tabuk thansa khe se samung khai tongo, ba chwng direct no Tipra Motha tongwi ba tamo, Tipraland tongwi ba tamo, jotono alliance khe direct BJP habwi samung khaimani jotono se best. Obono ang bo koinai je rangchakni takhuk tei bukhuk song kha khamwi tongnai ba ha dophani bagwi samung tangnai tei kaham khlaiwi je uansuk kha hwnkhe ba, hamjagwi tong hwnkhe ba jotono phai direct chwng BJP ni je Sabka Saath Sabka Vikas abo jotono office ni phai belai kheno hamkungnai, hamkungnai hinwi uansugwi phai wngna phai. Hambai.